Ni bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Isa, ni bula vinaka ragone, sa tekivu tu na sereki ni vuli. Io. Ia qo na Dredre Ga Mo Cegu, ena sega ni guilecavi kemuni sereki se cava, se caka ga na vuli. Io. Dredre Ga Mo Cegu ena tiko raviti kemuni ga. Na veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. E, Mika Qalobula. Sa turaga tani qo. E, qo de Mesi Kakaya. Ia, na vakavinavinaka levu vei kemuni sara vei kemuni. Mai. Ena vuku ni vakadidike tiko ga, vakadidike tiko me vaka ni ratou mai vosa ratou na Fiji Women Crisis. Io, mai, mai, mai. Crisis Center. Vakadidike ena vuku ni levu ni vei app. Right. E sa tiko qo noda Viti. Donu vinaka. Okay, tiko qo noda Viti. Io. Ka vakatale ga kina, ena vuku ni dua na tagane qase. Io. Laki rawata me veitalanoa kei dua na gone yalewa. Gone. Me gone yalewa gone. Right. Me veicalati na nodra tabaka ni bula. Right, right, right. Qai vakamacalataka tiko ratou ni Facebook sega. Volamata sega na. Lailai mai na yabaki ni bula 18. Io, volamata e sega. Laurai tu malua na vei app taucoko. Right. Qai laurai. Ko na qito ga caka tu qori na gone. Qori na game. Na game. Ko na COD. Na COD. COD, se COD. Call of Duty, Call of Duty se COD, se cava qori. COD, io. Ko na caka tu na gone. Qo e gaunisala sara ga ni o ira na nodra veisemati. E, o ira tabaka qase, era semati ira tiko, vakabibi o ira na cauravou qase, semati ira tiko vei ira na gone yalewa lalai. Sa dina. E, raica rawa ratou. Io. Raica rawa ratou na gaunisala ya. Sa bau dua na ka mada au bula. Kemuni sa bukita ra mada na qito ya? E, au na kaya, au sega ni kila na cakava. Na COD? Au sega ni kila na qitora. Au bata ni, au na, kena tu i tu qo. Sega. Na COD tu sara ga i vale, na vakataka sara ga na laptop. E, au sega sara ni kila vale na qito qo, dou raici ira na vo ni, na cava na tenu vale ka ni game. O keitou se tubu cake mai. Se ka lalai mai se dau qito Hitman, e? Ko na Hitman 1, Hitman 2. Right. E, io sega ni online, sega ni online me vaka me caka tu na qo, mo kemudrau sa veitalanoa tu ga. Ko i liu se on mai kina ko na talevoni Motorola, dua ga na game tu i loma ko na gata. Lako ga mai kania na volo, toso. Me yaco sa ni ka levu, tavuru. Oti ya lako tale tu ko e dua tale ko tara na ka sekel, mo vacuru mai tu na kau ka lako vaqo, me na tu loma ni wai. Oti ya vacuru vaqo, na cani koya na Mika, o lade vaqo i cake. Curu, curu. Ko sega vaqo ka green, e? Io. Sa toso na vuravura vei kemudrau na turaga, drau vosa jau, na vuravura sa toso. Sa develop taki, vakabibi o Viti levu. Ka kece sa toso i liu. Sa toso mai na qito ya na Call of Duty, na veimataqali qito tale so. Mai muri, sa drau qito ga vaqo drau sa veiraici. Qo na Call of Duty sa dau veirogoci ga. Kevaka drau se bera ni kila, drau waraka. Oti na session qo tu qai au na qai lai vakavulica vei kemudrau na qito. Era da veitaratara kena, valagi Australia, New Zealand. Mada ga e dua bogi toro tu na Call of Duty. O koya na mataqali qitoqito ratou na prank call. Na ka ga rawa. Prank call. Ko a rawa i mona apartment. O koya mada ga qo. Io. Na qito gata ko na Nokia, Motorola, ka sega ni kila. Io. Sega, dou sara ni rea. Io. Dua na ka na nodratou vakutaka. Au tiko mai na taxi base, vica na siga mai Caubaji. Io. Vica vei ratou neitou driver, ra qitora tiko na qito ya. Io. Qai dau tiko na level. Io, oi. Na level o sega ni yacova. Right. Qai toso cake. Isa dina. E? O iko mo qai saga tiko, taketaka tiko iko na level ya mo na rawata tiko. Right. Toso cake tale ga nomu power. Toso cake nomu power. Qori ni so tale ga lako sa tu na veitalanoa. Io. Oi, na veitalanoa, na veimesitaki lako. Au rogoca tale ga ni soli tale ga na ilavo, kevaka au vinakata, au sa yaco level cava. Au sa yaco level qo, okay, qo, au tara nomu. Au volitaka na noqu vei iko. Oi, vaya. Io, o ratou na kena italanoa. Io, qai ratou vakaraitaka ratou na ka ni Fiji Women Crisis Center. Io. Ni levu sara na tagane qase. Io. Laurai tiko ni ra vakasagai ira na gone yalewa gone. Io, sega, ra sega ni use vakasagai ira. Io. Ra veitalanoa sara na gaunisala nodra sa veitaratara tiko. Isa dina. Na Call of Duty. Sa dina. Keitou se kila ga na Messenger, na Facebook, e? Io. E rawa ni vakavure leqa tale ga vei ira na gone. Vakadua, e rawa ni vakavure leqa sara ga. E tu kina na ririko. Ririko. Na ririko. Right, right, right. E vei keda kece sara na itubutubu dau ni veisusu. Dodonu me da qaqarauni. Me da qaqarauni. Donu vinaka. Ka dua tale na ka ratou vunautaka tu ratou na talevoni. Io. Talevoni. Dodonu mo na kila tale ga, kevaka e tiko na talevoni ni gone yalewa se cauravou mai vale. Io. Mo kila na veimataqali app e tu i loma. Right. Mo kila tale ga na nona email, io, vata kei na nona password. Right. Io. Baleta ko se tiko na yabaki ni bula, dodonu me se ilovi sara ga vakavinaka na veika e. Baleta ra ni wele tu vaqo, iko tata nana. Kida la vagataka tale tu o koya dua na gaunisala, dua na app sarasara tu kina, e sega beka ni dodonu. Io. Right. Me se raica. Ena rawarawa ga mo kauta na nona talevoni, link taki nomu email, na veika kece cakava tiko o koya na nona talevoni, raica tiko mai o iko nomu talevoni. Yeah. Link taki nomu email. But sa vadomu na vuravura qo. Dina sara, dina sara. Ni qai dua mada na gone lailai mo qai post taka vei koya dua na talevoni. Sega ni bera. Weto, weto. A totolo ni ligana kei na nona vakasaga. Sa lako sara ga. Right. E? Sega tale ni qai veivakabera. E, tiko kina na noda kauwai, na tubutubu dau ni veisusu, yala mada na qaqarauni tiko kina. Vakabibi sa voleka tu qo na sereki. Dina sara. Sa tekivutaki tu qo na sereki ni vuli, na ikarua ni wasewase ni vuli. Qarauna vakavinaka na veituvatuva e soli vei ira na gone. Qarauna vakavinaka na nomu solia na talevoni vei iratou na gone. Na veiyaloyalo era sarava. Baleta e rawa ni vakavuleqa, e rawa tale ga ni raici kina eso na ka e sega ni dodonu me ra na raica. Na gauna e liu, io, se da Facebook vaqo, e dau se bera levu na ka qo. E sa tiko mada na Facebook, Facebook, e? Io. Ni o iko na scroll cake tiko vaqo, na sarasara tiko vaqo na Facebook. Io. Na yaco na gauna o iko na, e na automatic se cava, e na lako tu ga me vakaveitalia. Right. O iko na raica so na ka ca na lako basika mai. Dina sara, dina sara. E? So na ka ca basika mai. Ko gona ya me da qarauni ira kina na luveda. Donu vinaka. Ena vuku ni nodra na sarava so na veika vaka oya, e? Na veimataqali app duidui kei na duidui online sa vakayacori tu na gauna qo, vaka eso era sa sauma tu me ra, me vakaraitaki ira ena gaunisala ca, e? Donu vinaka. Me ra rawa ilavo kina, qai dau lako tu mai na kena. Koya mataqali ya me da qarauna me ra kua ni solia tu vei ira na gone, baleta na rawa ni tu ga vaqo kida sa takoso mai. Io. Takoso mai, o tea tabaka tu, install taki tu, sa tu i loma, lako tu na tabataba. Ira tabataba veitalia. E, au raici kemuni tiko ni turaga vinaka mo ni act taki. Taciqu. Taciqu. Kea qo e act taki. Io. Sega ni macala. Io. Sega tale qai resign. Ia, mo kili mai na gauna ya, mo lai talanoataki. Ia, na nodra italanoa tu na noda kawa mai muri. Dua na turaga e biubiu mai Valewale, se yali tu ga qo, bula tu qori vei kau. O iko kevaka mo act taki, qai biu mai na dua na nomu page. Sega mo vanavana. Ko ni promote-taka tiko na ka ca. Sega, au kaya. Ko na ka ca. Ena levu na nomu followers tu bula. A followers e ni ka, baby only ke. Rawasa. Ko turu tiko, ko mrau, ko na vaqara tu na code me toso taki nomu level. Io. Qai dau qito game tiko Josefa. Io. Qito game tiko Josefa, sa kaya tu ko vei, qai cara na talevoni. Io. E kerea sara ko na talevoni watina. Io. Mami. Dau du. Sa vaqo na talevoni drau bula, mo tara karo caka vati ko. Io. Mami. Io. I want a new phone. Mami. Io. Qori. Io. Login sara ko na talevoni. Io. Qito game tu ni qito code ya, na ka taucoko e lako na code ya sa na tu ga i ka. Io. Save taka sara ko e biu tu ga ko na talevoni. Qai na level vasagai tu veisiga, e? Io. Qai kidacala o koya sa kaci mo mami. Io. Daddy. Io. O cei mera se mani? Io. Daddy, o cei mera se mani? Sa bera o daddy. E level vica? Io. Sa ka ga vabebi tu me. Kena ga mo cei mo cei Punjas celebrating 90 years. Ia, tamani dina na cegu ena yakavi nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Qori mo toka na veiqaravi Samu Turagatani. Io, o Jemesi Kakaya. E, qo Mikaele Qalobula. Sa veisau kemudrau. Io, keirau sa veisau. Baleta sa veisautaka mada na yacana. O raica na nona sikileti, sa sikileti tu ni Natabua. Natabua High School. O Natabua. Cooler than ice. O na cibi, o na cibitaka ga. Cooler than ice. Cool. Ena rawa mai Natabua me na tara na ulu ni cobe ni Ralume? E rawa. Right. Sega na kena dredre, ia na qai vakataulu mai Dara. Right. Sa tou vakamuria na game plan. Vaka qori kevaka qai tara o Jasper se Natabua. Sa set qori. Sa sobu na West. Io, io. Io. Kena ibalebale, o iko, o kauta mai vei na nomu sikileti qori? A dua tu na nomu dua na tavalequ. Dua na gone lewe Natabua? A tavalequ, tavalequ, o Moliki, koya gone vei Momo Wili. Ovisa? O koya e veiqaravi tiko mai na station ovisa mai Lautoka. Right. Na tavaledatou o Melanie Grace. Isa. Taria. Qo na nona sikileti tiko na koya tavalequ. Io. Sega ni dua na ka tu qo, qo na nomu sikileti, qai lai check-taka tu na nodatou koronivuli lomani. Io. O Natabua, mani mai tovolea tu, baleta ratou cabe cake tu na final ni Raluve na under 18. Qo mai baletaki ga qo tavale Melania. Raici koya qo Freedom, ka Freedom ko. Are you OB? Io. No, no. Ena mai ulubaletaki ga tavaledatou ya o Melania. Qo na e solia na nona ka makawa. E vuli mai Natabua. Na nona ka makawa. Qo sa vakaroroya tu na nona ka makawa, na nona. Io. Dou cakava qori vei Demis. Raici koya ni tukuna vaqori, veilecayaki na mataka. Io, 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 io. Sega, baleta na duidui qo. Na nona ka makawa. Ni dua tani na gone e veiqaravi mai, ka, au na tukuna ga na ka dina. Io. Qo, Koronavu. Baleta ni o koya, o koya na muria ga mai na gaunisala ga ni vu. Na veitemaki, na saga me ravuti keda, me vakacalai keda qo. Keda na qo. Sa vinakata tu o koya me dua na yasa, kua ni vakacalai ira na lewe ni vanua, me dua tu na yasana Northland. Ka kevaka mo raica na nona bula. O koya na gauna qo e vinakata tiko ga vei kedatou, keda na veiqaravi na sasaga vaka-Ra na Vakarauwai, Siga Tabu. O koya me na lako kina. Baleta na cava? Na nona ka makawa e tiko mai Natabua. Qo na sikileti sara ni 19. Io. Ena 1993. Sega ni material ni 93. Ena cava na jesi makola. O via kaya tiko qori. Io. E tiko mai Lautoka. E tiko mai Lautoka. Kevaka mo na raica koya na kerea tiko vei rau na veiliutaki. Keda na West, au mo lako na West. Keda na West, au mo lako na West. Vakadua, baleta ni tu kina na isema ni veiwekani. Ia. E? Ia, ubia. Ubia na sema ni veiwekani. O koya na nona ka makawa tiko mai Ra, o Bili. Io, vaka, vaka, vaka. O Bili ga dau sere, sere puraele. Hey, hey, hey. Io, qo Lautoka, baleta tiko e Lautoka. Io, io, mai, mai. Mate vacoko daru lako i caka qito Lautoka. Right. Ko drau lako kina i Raralevu. Vinaka Sitina. Isa, vinaka vakalevu vei kemuni kece na veiwekani, na timi na Taboka, na matemi ni Jasper. Donu vinaka. Ni, all the best. Sema tiko mai na kamera. Isa, au vakasamataka levu sara ko noqu gade voli mai Ba. Ko noqu tu mai Nadi. Qu tu mai Nadi, qu mai sobu i Ba. Right. Ni tu mai Vanua Levu, e rogo levu na Jasper William High School, e rogo levu. Right. Kemuni na dau vuli tu Vanua Levu, me kila. Io. Isa, ka qori vuli mai Jasper. Io. O, Jasper, Jasper. Qoroqoro, qoroqoro. Qoroqoro. O keitou sa yaco e vuravura ni gunu yaqona i ka, sa keitou lai pauta tiko, sa rau vita rau na gone. Sa qai tukuna dua vei rau na yalewa ni o koya e vuli tiko i, isa, lai, o cei na qori vuli mai Ba qo, qori vuli dau quiz. Naidu. Naidu, na dau. O Xavier. Xavier College. Sa vaya sara ga na liuliu. Io, na gauna ya, Xavier College sa rogo levu, sa tu na quiz. Right, right, right. The national quiz. National quiz. Na kilakila mada, a kidna jande. Kilakila mada. Sa tukuna dua na gone ko mata ni gone yalewa ni vuli tiko i Xavier College. Karua ni gone yalewa sa tukuna sara ni vuli tiko i Jasper sa. Io. A rogo. Sega, isa. Oi. Keri rogo. Sa vasa, lo vakasama vaka me qo, vika vaka lo vakasama. Au tukuna. Bera sara Call of Duty. Bera sara Call of Duty ya? Boy, karau nomu. Sega, na gauna ya. Never, no, no. Na rau caubitu, dau caubitu, sega, dau caubitu i Jasper na gauna ya. Io. O yau tale ga au sa qai biu vuli vou tu na gauna ya. Io. Form 7 mai Viti? Sega ni form 7, au sega ni yaco form 7. Oi. Au form 1 ga na koro. Madua na lesu na repeat. Koro vuli, koro vuli. All Saint. Okay, All Saint. A tu qori All Saint, Xavier, Jasper. Io. Ke mani All Saint, sa ga tiko na liga ni kaloko, na vanua me dusi. Na ka ga qai leqa ni o rau dua ga nodrau koronivuli. Xavier qo. Ni o koya vuli tu ga drau tai kona yalewa. Oi, ia na qo. Io, io. Sa on sara ga mai ka sa rogo tu, sa rogo sa. Io. Na sio mada, na sio mada ga qo ma veivaraitaki me kaci. Ke o qai tukuna qo ni security tiko mai Nadi. Na sio mada ga qo. E sega, e sega. Na qo security. Io, oti. Au sa vaqo, sega. Io, io. E sega vakadua ni kaci na sio qo. Io, iko tukuna sotia. Sa rau tukuna sara mai, brother, kemuni. Au sa raica na kequ rairai, au raica na kequ tamata gone. Vandenberg. O, au vuli tiko ga i FNU Namaka. Oi, lasu. A lasu qo, na vaqara tiki. Da tukuna ratou, tukuna ni vaqara imo na luve ni toa. Mo qai vasamataka na gauna ya, e? Me qai so na gone vuli, vica gone vuli, da qai rogoca ka qo vuli tu FNU. Right. O, gone, o koi. Oi, ni vuli tiko i FNU i Namaka. Io, vuli tiko i FNU Namaka. O kilai. Sega, sega ni, o rau sega, vinaka ni rau sega ni tarogi dua tale mai. O rau vakabataka mo rau, rau saga me rau interested. Io. Na lesoni cava au taura tiko, baleta na yabaki vou me rau vakarautaki rau kina. Io. Lesoni cava ni taura tiko? Open day. Na lesoni cava ni taura tiko, sega ni bera sara, noqu vakasama e click sara qo. Management finance. Qai rogoca qo na management finance, ya, sa kila sara qo, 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 vinaka, accounting. Mathematic qo. Mathematic, vinaka. Mathematic. Right. Kena ibalebale, mathematic ya, karua ni yaca na ulu sede. Sa sogo sara ga na kisi. Isa, noqu brother, noqu brother makoti au. Na brother sega ya? Noqu brother makoti au, taukei ni yalewa. Taukei ni yalewa. Sega ni taukei ni yalewa, kemudou lai gunu yaqona. Sega, o koya vaka me koti rau mai. Koti rau mai. Nodrau vulagi ya? Io, nodrau vulagi. Keirau sa davo tu mataka lailai vata kei noqu brother qo. Isa, noqu brother qo a toso tu mai. Oi, ke oi, noqu tini tale vei noqu brother. Io, noqu brother sega. O rau na lewe sega sa lako. Io, sa lako, sa tu vata kei noqu brother. O sa matu mataka. O sa lai variba malamala tu. Aia. Tali ulu na vililisi. Sa gole mai nei rau nana i vale. Io. A gole mai. I Maku. Na, e so vuli yaqona na bogi. Io, ratou volitaki yaqona. Io, osa, osa ti, o. Io, e so na vuli yaqona na bogi. E so ra Maku. Io, ma rua na taga. Maku! Makani mai rua na taga, 60 dola sara ga yali, a. Sa ni kilai. Io. A plastic. O security mai na, sa sautu tiko. Sega. Sega ni sautu security mai na. Io. E sautu tu ga na yaqona, o Maku lai butuka tu ga sa lai vei rau. Qai dua na ka ni rau. Sega, e sega ni dua ka rawa. Baleta na koronivuli. Io. Varoro ko. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Io, tou tu ga na talevoni, koya i liu on mai kina ko. Tou tu ga na ka leqa mai qo. Io, tou tu ga na ka leqa mai qo. Celebrating 90 years. Ia ni bula vinaka tale na wekada ni veisemati, ni bula vinaka ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, vakabauta ni levu na isa. Sa ratou toka na ilala gone qo. Ia, mai. Ena nanumi lesu tu tale vica na yabaki sa oti ni kena tekivutaki. Sa via va, bes, sa via va na yabaki vakacaca. Sivia. Sa qo na, na noa qai raica tiko na nodatou Dredre Ga Mo Cegu. Na noa sa laki yacova na episode 600. O. Na Dredre Ga Mo Cegu. Qo sa episode 602. 600 ena siga Moniti. 601 na noa. Ni qo sa 602. Io, vinaka vakalevu sara vei kemuni kece dau vakamuri tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara. Na Seni. Io, na veisureti tale ga na koronivuli na Naseyani Primary School. Io. Nikua sara ga na kena siga. Right. Qaravi tu kina na mataka. Io. Io, nikua. Nikua na kena siga. Ena qaravi tu kina na soqo levu ni Naseyani Primary School o Drasoli. Right. Tauya 100 na dola, dua na vuli oti. Vukelulu. Na qo Naseyani. Mataka Lotulevu. Io. Naseyani e qaravi kina, qo na veisureti tale toka vei kemuni na vuli oti. Right. Qo Fiji Water. Io. Ko na gaunisala cici cake i Korotolu. Fiji Water Flying Fijian. Sega, qo na timi. Io. A pasi vaqo ko muria cake na gaunisala ko cici mai na wavu. Right. Ia, vanua e qaravi kina na soqo qo. Io. Veisureti vei kemuni na vuli oti. Dau ni veitokoni koronivuli Naseyani, vakabula tale toka vei Kiu Lomavatu. Kei na vuvale dau sema toka mai qori mai Naseyani mai Korotolu. Right. Ena yakavi vinaka. Vakabula vei mataqali o Sobo. O Oni, o Oni. O Oni. Na ivilagi o Kata. Right. Qo tale ga dua na OG o koya na vasu ni Naseyani. Right. O ni vinaka tale toka na veiqaravi Oni kei na koro vakaturaga o Raviravi. Right. Mai Tokaimalo, mai na yasana vaoragora. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na Tabaloki Transfer Centre, se na vuku ni veivaleci ena yakavi nikua, vakaturaga na director Tabaloki, bula vinaka, turaga na manidia vei Moji kei kemudou kece sara na kena komiti. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi vinaka. Taxi base taucoko sara ena vuku ni veivakaleci. Qai cava na talevoni? Balarina, cappuccino, bombadilo, kakadilo, tarlalelo, tarlala, tum tum sahur. Ko na sere ka au dau varogoci ira na gone ni sa tu ko mai ni. Ko me sa dau mo lako mo ratou mo se sega mo lewa gone, mo lewa piki gone vuli. Me ratou bale me ra sa laga mai. Keda kilai liu ni on ga me na Cocomelon. Baby shark, na duidui stage ni bula. Io. Kena veitabayabaki, kena veiveisau tiko na veika ra taleitaka na luveda. Io. Kedatou se lako mai. Moce noqu pa, lori levu au vodo. Right, right. Ko na sere ni kidi. Io. Lako mai qo na Cocomelon. Lako mai na Tom and Jerry, Cocomelon. Right. Io, io, io. Oti qo na Cocomelon, sa curu mo ka qo. Balerina, cappuccino, bombadilo, cocadilo, tarlala, tarlalo, tum tum sahur. Iko dua na mo rap, a? E rawa sara ga. Mo laga tu na gone, ko mi sa ratou dau laga na gone mai vale. Au sa dau waraici iratou tale tu, e. Io. Hei. Ke vatu qo na abaca, sa dua sara ga na ka. Dua na formula, e? Io, formula ni veitarogi ka kece. Balerina, cappuccino, bamarelo, carcadelo, tarlalelo, tarlala, tum tum sahur, samu samu sum. Sa matanataki tiko, sa matanataki tiko qori na veika baleta na mataka vinaka na noa. Dina sara. A sa gole mai ko na cauravou ni Kaivalagi. Io. Ko dau caka lolo noda vanua lomani ko Covid. Au rogoca tiko ni dau interview tiko. Io. Io. E gole mai o koya sa tukuni vakadodonu sara vei koya, look at his face. Io. Sa lako mai o ratou ko na yaloyalo na bati. O ia na bati, right. Tekivutaki sara ga nikua. Right. Io. Lako mai ko na bati sa vaqo, oti ya ratou lako mai donu sa tu ga na gone ni Derua. Na gone ni Derua lako tu kina ko na ka ni tagitagi ni gone, ko na ka ni rogo. Nikua keitou qai tagi na gone. Qai keitou lako sa tagi tu na gone, o ratou qai veireki. Io. O sega ni kila ni tou sa tagi tu yani vaqo, e sa na dua vaqo na tou. O cei vei kemudrau gone tiko? Gone tiko koya. Papa, sega tu ga na rorogo, e? Io, io. Vaka mo guess na sound. O koya vaka me dau tagitagi gone siosio, e? Io, io. Gone siosio. Gone siosio, kocokoco. Tutu, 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 me lako vaya, me sa tagi. Oti vaqo sa oti na veitalanoa, sa vakarau varai mai, sa vaqo, this one can be act two. Io. Vaqo vei iratou. Mo actor mo drug dealer. Keitou sa vaqo o Machete. Ko na actor rogo levu, ko ka ulu levu, kila ko. Io, me sa on kina. Ko vaqo, sega, o keda tu vei keda tale ni multi skills, multi talent. Io. Da rawa ni vakaitavi kina na mataqali ka vaya. Da veivuke, sega wale ga ni rawa ka vakailavo. Dua, ena rawa ni veivuke na nodra vaka na stress reliever. Dina sara. So na dau tu vaqo dau sara na yalo, me cegu kina na yalodra, na mosi. So lako vaqo, leisure time. Ia, au nanamaki sara na yakavi nikua ena vuku ni yaloyalo na bati. Io. Na yakavi nikua, na gole tu vei dua na siga maqu lai saravi tu mada kina na yaloyalo qo na bati. Right. Me vaka ni dua na gone yalewa ni, e future taka tu dua na gone yalewa ni Vaturabula mai Vaturabula. E totoka na nona vosa. Io. Io. E vosa tu ga Vaturabula. O koya na gone yalewa, sega wale ga ni dau acting na lolo yavala. Ko sega ni gauna me acting na lolo yavala. Right. Io, koya dau lagasere. Au mai qai mai sarava tiko na live video ni nomudou interview. Sa bau gone yalewa rairai totoka. Au via, o ira na gone yalewa, dau gone yalewa totoka, totoka, o ira na gone yalewa ni Aurora. Ni dau matadede. Ke bau tukuna tiko ira na raica toka i Bua. Sega, e rairai vinaka. Kua ni o viavia levu. Kua ni o viavia levu. Au sega ni tukuna ni rairai ca. Kua ni o viavia levu. E na ka ga tukuna. Cava mo sa diga, qori vaka o sa digitaka tale mai dua na ka. Io. Mai na ka sa tiko. Sega, e sega ni. Kua ni sega, e sega. O sega ni digitaka me noqu. Sega ni digitaka. Rogoca, rogoca, rogoca. Iko sa vaka o. E dau rairai vinaka tu. Me keme dua me na uasivita e dua na ka. Io. Me lesu ga i vale. Bua. Io, iko mada ga o tukuna ni rairai vinaka na siga. Kadavu. O gone yalewa ni Lau. Ko lako tovata. Keitou a sota mai vana valikana. Keitou na tovata, keitou sega ni veitalanoa vaqo. Io, qori kila cava? Io. O koya na domo lo. Io, ni tukuna o koya, vata kei na lewe ni gau. Wara na sere. Tukuna ba, i tau, e dau rairai vinaka dodonu vei au na nomu smile. Ni mai titotoka. Titotoka. O tau mai gau. Tau mai gau. O sega sara o tau mai tani rega. Sa lau, oti a lade na gauna, oti na gauna, oti ni tale vei na bau. E tiko kea dua na lewe ni lau. Io. E tiko tale kea dua na lewe ni gau. Koya, rairai vinaka vua na smile ni lewe ni gau. E qai dau taleitaka na smile ni lewe ni lau. O keitou na gaunisala vei keitou na nodatou veiwekani vei iratou na wekadatou mai Gau, e duatani. Oi. Koya, e bera sara na ka kece sa tu koya. O Gau sa tu. Au druka na loko ni tukuna o koya ni ko tale ga o laki dodomo tu vei iratou i Lau. Io. Sega ni rawa. Au sega ni rawa, na varokoroko. Ko na levu levu duadua. Sega ni rawa vakadua. Sega ni rawa vakadua. Keitou, o Vanua Levu na nodatou veirokoroko vata kei iratou na wekadatou na nodatou tovata. Duatani. Raica. Raica qo, J Cati Biu, duatani. O koya ga qai dau vakalolomataka kina na vasu tiko. Na vasu. Ka dodonu mo maroroya, na vanua e nuinui. O koya sema sara tu mai na gauna qo mai na rara ni waqavuka mai Wainibokasi. Bula vinaka vasu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na yakavi vinaka nikua. O nomu tovata qo. Kevaka o nanuma ni jina tiko vei iko, nanuma o koya. E sa dodomo tale tiko ga i Lau. Tabu vaqo, sega ni rawa. Dua tale, tavale qo dau dina donu savasava. E? Dina donu lasu. Na vakatale na Dredre Ga Mo Cegu, na donu qo na lekaleka mai Punjas, celebrating 90 years. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Io. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi. Suka tu na cakacaka, loma ni basi, taxi, na minibus, ni bula vinaka na dau varogo Alesi. Vata laki na vei kemuni na dau namaka tu mai mo ni saravi keitou ena nomuni talevoni veikauyaki se na nomuni screen beka. Mai valagi ni bula vinaka na sema tu mai ena vuku ni veitokani, vanua ni cakacaka duidui ni veisemati tu mai kina. Na vakabula tale vei tavalequ Tamailiti. Dou bula. Akuila, sema sara tu mai Perth ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga yani vei vuniwai Kusi, Kositino Turaga, veiqaravi tiko ena valenibula mai Tamavua, mai Tamavua. Tu mai liu mai Wainibokasi. Sa tu ena gauna qo mai Tamavua na valenibula ni TB, qaravi keda na lewe ni vanua, vakabula tu yani. Dua na yaqona tiko vua na Lady Kava, Vakaciriloloma, au tovolea na siga ya, totoka vakaoti na nomu yaqona Obi, vakanuinui vinaka tu yani, ni toso vinaka tu na bisinisi, kei na qaravi cakacaka ena nodra qaravi tu na lewe ni vanua. Vakanuinui vinaka tu ga vua na draiva ni IM 624, sema tale tu ga mai na Tumi mai Tamavua. Right. Vei turaga tau o Meli, turaga ni Burerua. Io. Mai na voli kei Tailevu. Vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Kei ira kece na liga ni veiqaravi tabacakacaka ni ovisa. Right. O ni veisemati voli mai, vosota voli na batabata, vosota voli na wawale. Io. Ena vu ni veiqaravi, na kena taqomaki tiko na vanua loma ni Oviti kei na kena lawa vakabibi. Io. Na bula ni lewe ni vanua. Right. Vakabula tale tu ga yani vei Dubs. LT 1230, na Black Arrow Taxi, vinaka vakalevu sara na veivakaleci ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga vei tavale Tuca mai Nananu, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi mai vanua ena yakavi vinaka edaidai. Tubuna? Vei kemuni kece sara sema tu mai qori mai Vanua Levu. Mai. Io. Ena vuku ni itavi duidui da qarava tiko ena yakavi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka levu ena vuku ni veisemati. Right. Ni Dredre Ga Mo Cegu, vakatale kina vei kemudou na, isa. Controller. Na vuvale. Io. Na vuvale kece sara ra veiqaravi tiko ena valenibula levu qo kei Suva. Dina sara, dina sara. Bula vinaka, dou bula vinaka na vuvale nei Leba, kei ratou kece na lawa mai na emergency. Io. Kemudou kece na vuniwai, kei kemudou kece na nasi. Right. Sa bula vinaka ena yakavi nikua, se tale ga vei kemudou kece sara na qai veiqaravi mai na Lautoka, SPN. Io. SPN. Valenibula mai Lautoka, vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai ena yakavi vinaka nikua. Raica na iyaloyalo o sarava. Na iyaloyalo. Ko na gone. Sega, dua na iyaloyalo qo o sarava tiko, o mani setaka tu na iyaloyalo qo. Baleta qo na mona livaliva, na talevoni. Na noda sa vakayagataka tu na koya, o koya savasava toka na sigi. Qai tukuna vaqo o koya, interview taki koya dua na gone yalewa, na cava iko savasava tiko kina? Qai tukuna o koya, au sa savasava tiko qo baleta o noqu na spends the whole day on phone. Facebook. E dua na ka yaga meda na qarauna vakavinaka na noda raici ira na luveda, rawa tale ga ni yaco na vakacalaka e vale, kevaka o sega ni qarauni ira vakavinaka. Ni sa ogaoga tu ga ena nomu talevoni veivuke, au raici tiko sara qo, nomu talanoa tiko ga. Call of Duty tiko qo. Na talevoni, na veivotai. Na qai vakasamataka, io, qo dua na ka bibi meda na veitalanoa kina vakavuvale, ira na luveda ra vinakata na noda gauna. Dina sara. Sega ni noda iyau, sega ni veika ko biu tu e matadra. Right. Era vinakata na noda time. Nomudrau gauna ni qito vata. Right. Nomudou gauna ni lotu vata. Nomudou gauna ni kana vata. Right. So na ka vaqo era tagica tu dina, era sega ni tukuna. Ia, na yalodra, na isema ya. Ni right. Era vinakata me na semati tu ga na veigauna taucoko. Dina, connection, e? Dina, connection. Tiko ya na gravity ko e tiko ya. Io. Baleta ni vakawaletaki kemudrau vata. Right. Right. Qo e dua na ka e kauta sara mai vakalevu na vakanomodi ni da tiko loma ni vale. Right. Na talevoni, e? Ena lailai kina. So na gauna sa sega tu na gauna ni qito, me vakosakosa, e. A lako vaqo, qito, wale, lako mai, ratou qito vakavuvale. Ia gona na nodra bula, e tubu tu kina na nodra bula na gone. Dina sara. E lai toso tale ga kina, dou tukuni vaqo, ni gauna ni veitarogi, look outside the box. Right. Ni ra gauna ni qito, so na ka vaqo, dou marautaka vata, dou marautaka. Baleta gauna ni veitarogi. Ni na qai on tu ga na talevoni, sa na wele, sa na vakamatautaka nomu, dua mada ga qo, na rawa ni vakacacana na matamu, na screen. Io. Na brightness. Rawa ni vakacacana na matamu. So na gauna o sa lai wele, o sa guilecava mo bobo, mo rimo na matamu, me rimo. Mo kabulu, o lai vaqo yadra. Sa na lako, sa na sega ni rimo rawa. Sa na vakavuna kina, lai vakawawaletaka na wa ni matamu. Lai vakawataka na matamu. Baleta qo na lako kina dua na kena vuli, lako mai kina dua na kena tabana. Vuniwai qai vakamacalataka ya. E so na gauna, na matamu ni lako tiko na mo bobo, mo rimo tiko vaqo. Na matamu vaqo toka. E veivuke tiko, dodonu me vakawai tiko na matamu. Na gauna sa mamaca kina, e vaka ga mo tara mo qia, qai sa lailai tiko na grease na qia. Io. Sa vakavuna rorogo levu. Ni sa sega gona ni dua na ka e vakamalumutaka, ka vakavuna kina na nomu dau lai buawa kina na matamu. Ia. E yacova kina na yabaki ni bula o se bera ni yacova. Sa rawa ni vakaleqa kina na matamu. Ia gona kena bibi, da qarauna na noda dau raica na noda talevoni, me vakarauta ga. Na talevoni tale ga, na sa Facebook vaya, o ira era tu voleka era sa yawa. O ira era tu vaya era sa voleka vei. Dina sara. Sa da veitalanoa tu. Qai kena karua mo vakasamataka na Qai walu tu na account ni Facebook vaqo. E sega, sa dua ga. On mai, on mai. Mo qai vakasamataka mo toka vaqo. Nomu vakasama, e sa via, o sa via moce. Sa qai tukuna tu nomu vakasama ni, e? Biuta wale ga na yaloyalo mo drau veidomoni vou. Ia. Ia. Vei keda na vakavuvale vou. Levu na gauna tu beka tu na tubu yawa kena gauna qo. Da qarauna na matada. Veitalia lako tu na qiri, boko tu na talevoni. Me qai tu na, me rogoci kedu. Me rogoci kedu, me tu na talevoni. Io, vinaka kemuni sa qai tu na Facebook. Walu, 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 walu na sa rua na account Facebook. Oi, rua. Sa dua i kena. Na vei rua kina. E sa oso na nona baleta ni levu vei ira na dau vakarorogo. Na Dredre Ga Mo Cegu era vinakata mera tou friend. Mera, e baleta ni yalani ga na iwiliwili ni friend ni dodonu ni dua na account Facebook me ciqoma. Dodonu me 5000. Oi, sega, na setting, baleta ko sega ni access vua na mo iko rawa ni over. Any limit. E dodonu ga me 5000. No limit. O yau sivia, 15. Dua tu ga noqu account. 15,000. Dina tu ga ena dua ga. E ko me kana sega ni dabe keitou na sivi tiko, tou sa rujete. E dua ga na noqu account ni Facebook. E dua ga na noqu account ni Facebook. E rawa ni exceed na nomu followers ni Facebook. E rawa ga na followers, na friend. Io. E sega, iko na cegu ga ena 5000. O, na noqu e rawa. Io. Kevaka iko se bera ni kila. Baleta iko vu, iko na sega ni dua. Io. Io, kevaka ko na lewe ya koya mai cakava na voli sucu. Io, ko na nona gade mai, io, ka gade mai yanuyanu, qai se vou mai, tukuni vei koya. Sobu ga mai na wavu levu i Suva. Io. Vakadodonu sara mai vale, daru qai mai cakava vata kei koya na gone yalewa ko tiko i vale. Right. Ko na lako ga mai, me vaka ga ni dua tale ga na gone yalewa tu tale tu ga mai kina, ni rau taba vata mai, rau secondary school vata mai. Ena fomu vitu, nanuma o koya me rau sa vakadodonu sara, me rau sa lai cakava sara na nona voli sucu. Voli sucu, e. E yaco mai ka ciqoma tale na nona friend ni dua na qiri. Tukuna vei koya na nona momo, vakadodonu sara mai vale, mani liu sara o koya, okay. Sa qai nanuma o koya ni sa cala veitalanoa, me sa nanuma o koya me sa qiri vale. Bula vinaka. Au sa tu qo i tauni, noqu friend ya sa lako, raica, au sa tukuna oti vei iko mo lako rawa mai, daru qai mai cakava vata. Io. Okay. Koya kua ni leqa, kua ni leqa, au na vukei iko. Io. Tu ga i keri, iko na lako sara i keri Albert Park, bera ni Albert Park, Suva Vou House. Io. E tiko kina na ka ni voli ni sucu. Ko sa tiko na ka me na caka. Io. Original, ka oti me lako, na cakava na join card, io, na ka ni veidigidigi, na voter ID. Right. A kece vaya me na set, me rawa ni veivuke na nona lako tale na nona taba. Koya sa mai nanuma me liu rawa na voli sucu baleta tu vakayawa. Me na qai toso mai vakavoleka na sasaga. Lako ni o koya tukuni vei koya, okay, Suva Vou House, i vanua ya. A mai nanuma sara o koya na levu ni vukuna ni yalona vata kei na nona sega ni kilai Suva. Tara sara dua na taxi. Vaqo nona cousin ya. Tara vaqo dua na taxi, tukuna vei koya Suva Vou. Nona vodo ga o koya loma ni taxi, sa cavuta sara vei draiva ni taxi. Suva Vou, qai sega ni cavuta o koya Suva Vou. Suva Vou House. Suva Vou House. A vodo ga o koya Suva Vou. Suva Vou sa toso sara ga o draiva. A so oti vica na miniti na balavu nona toso tiko. Gauna sa sobu kina, qai qiri mai. Gauna sa sobu kina, qai qiri mai. A vodo sister. Oti beka e 10 na miniti. Sa taqiri na talevoni. Trrrt, au sa sobu. Au sa sobu tu qo. Alright. Sa sobu qori, e sobu matau. Curu kina, sega. Ko tu qo tu sega matau dua na store. Na store cava? Store ni RB. Io. RB? RB qo i, io, RB qo e sa matau. A sa qo mai qo volai toka qo. Welcome to Suvavou Village. A tava ni veiqati. A vaqo, ko a qiri tu mai. Io. Ai, cuz. A cava? Io. E tu ga qo e saqomata o RB. Io. RB Patel, veibasi ga vaqo, volai tu kina qo dua na board. Io. Welcome to Suvavou Village. Cala tale na vanua. Dua tale na sede tu qori. Io. Au kaya sa noqu sau sara ga ni taxi. Io. O tukuna vinaka vei iko, ni 3 ga na dola vakacaca na sau ni taxi mai bus stand i keri. Io. Sa vica qori? Io. Qo e 10 na dola vakacaca. Cava tale kena na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Na mataka tale ena yakavi ni mataka. Vinaka vakalevu sara Punjas, celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. Toro Tani. E qo de Mesi. Ni vakacegu vinaka. Ni moce. Sa moce.